16 қыз тракторге оқу оқып. Қасем соттың құлағында ойнаған біз. Қасем сотта 18 скорс бар. Айтуға несіне арланамыз? 18-ін игеру қиын болған соң күйеудің бір скорсын таңдағанбыз. Жастық шақтан әрине оталарым. Еңбектемін менде беке таталарым. Екпіндіге тигенімде сол жас кезде менде бір еңбегер атанарым. Жорабек атам бар ма осы жерде? Сол кісіден келін болсам баталарым. Жүзге толған халифадай аналарың. Бір айтарым, арлығып өсіріпті. Нұрдүл дадай атамыз балаларын. Бибажар апам бар ма осы жерде? Білген ғой ұл қызының болаларын. Әбділдата еңбегіңді ел айтады. Игі ісін тағы бір жаңаладың. Мұхаммед әлі қосшы болып басшата аға. Апамыздың еңбегін ай бағаладың. Айна гүлдей апамыз тәрбие алған. Азиядай әпкеміз шәкірді боп, білген сіздер талай жерде жол аларын. Қаншама ел мен жұрттың басын қосқан, жәннаттық болсын халипадай аналарын алалай күлді. Тек қана дұшпан көзге таптамасын. Ардақтаса ананы ардақтасын. Еңбесі еңбегін осы екпінді салмақтасын. Әбеке,
айқайың мен жүз жасағын биіктетіп сірілінің топтабасын. Жүзге жасың келгенде айқайласаң, шиқылдасаң да осы айқайың тоқтамасын. Не жеңілетін, не семіретін түрің жоқ қой. Халық өзі ажыратар ақ қарасын. Сәбираң мен сұлу өмір сүре бергін, тілменен көзден құдай сақтабасын. Халипа апамыздан өсіп өнген ұрпағына ақ тілегім бақ қарасын адалайдым. Ай, еңбекпен, еңбекпен біле білсең ұрыс, ұрыс болған. Айтыста талай-талай ұрыс болған. Аламан додаларда бұл ақмарал жүйріктің қатарында жүріс болған. Өзіңдер жүйріктермен қатарласып, біздің де көңіліміз тыныш болған. Қатарласып келеміз біз екеуміз, бұл айтыс бізге жақсы жұмыс болған. Ұрыс-қорыс таңдадым деп отырсың, байқасам сенде жақсы бір іс болған. Жұрттың бәрі Қалиев апандай мықты болмас, бір ұрыс-қорыс таңдауың дұрыс болған. Ай, оңтүстіктің маралына Алланың нұры жаусын талабыңа. Екпіндіге екпін деп келіп жатқан, құттылеймін сенің де қадамыңа. Жүз жылын тойлап жатыр мына халық, дәріптеп дәрежесін алабыма. Халифадай апалар шыныменен лайықты үлес қосқан заманына. Биыл бізде той деген көп болып тұр, 90 жыл толып жатыр манабыма. Ауданның 90 жылы тағы да бар, біздің ел той дабылын қағады ма. Қызылорда қаласына 200 жыл сірелі салтанатқа салады ма. Тілек айтып келіпсің мына тойға, әбекең назарына алады ма. Тоқтамастан ақмарал жырлай берген, қалың ел қарайды әркез қабағыңа. Сен айтқандай шыны мен тоқтамаймын, тікен кіріп кетсе де табаным ауай. Ай, ақындар жырлап жатыр ақтарыла, түспейік біз ешкімнің қақпанына. Халифадай апамыз еңбегімен куәміз қос-қос орден таққанына. Жүз жылдығын тойлауда ел жұртымыз айналып ел жұртының мақтанына. Қадірлі қонағым бол бір-екі күн, айтамын шын ниетпен ақтарыла. Манаппен Адырбектен жыр оқиын, апарып Қаратаудың қатпарына.
шалқыған шалқияны көзіңмен көр. Тәнті боп кенден тап, байлық тапқанына. Сұлу сыр жағасында болып қайтқын, куә бол сырдың шалқы баққанына. Тыңдала түгіскеннің алқабын көр, риза боп еңбек етіп жатқанына. Бек Сұлтанның әңдерін тыңдатайын, оралтып баяғы жас шақтарыңа. Кемкетік жерлеріңе ем болсын деп, аунатайын ауылдың батпағына уай. Бәрекелді. Бәрекелді. Бір-бір қайрамыз ба? Әбекең менімен бірге лайға батпақшы. Әкім берген бір қап күріші таусылғанша жатпақшы. Айналайын әбекең еркелеген назынан. Маған ғана жарасар сенің айтқан базынаң. Айтыстағы әбекең, қарт қаратау қазынам. Айқайласа әбекең, дәрішкендей жазылам.